Kenapa nak berat dadi mangku? Kenapa? Telu dasana mangku. Sugra tiang mangku nggih. Nawi wang tiang. Telu dasana mangku. Ada né madan wésya. Ada né madan brata. Ada né madan gegelaran. Ada ci aluh naé. Wésya. Wésya to sesana mangku, cén ané mangku anggon ciri. Oké. Patut raga pesu mudeng, mudeng anggo dasar, putih, putih anggo dasar. Oh. To wésya. Ada né madan uling parilaksana. Apa to? Uling parilaksana biasané raga pidan demen lincak-lincak mileh macelep ngawag jani sing dadi. Pidan buni bani munyi ngawag-ngawag jani sing dadi. Sing dadi. To dasar wésya. Aturnya mangku dos sampai sing mamunyi mangkunya. Adi kéto? Munyi kolok mangku dah. Makanya to. Ah. Ané kedua ada né madan brata. Brata. Harus ngandel cén dadi daar, dija dadi madaar, lak kija nak madaar. Ada ci aluh. Yang orenin. Inggih. Aturan jero mangku, dong ajengan, besiap magoreng dolas. Dadi. Sing dadi. Ada bedik dadi. Sing dadi. Dadi sing. Emonan malu maro ajeng besiap. Siap magoreng sing anu to. Iki sing bajang. Ci lemo munyi ngempel nggih. Engkel ané. Angkel to. Ané ketiga ada né madan gegelar. Gegelaran. Dija patut ngayah. Dija raga da ngayah. Kat mungkin wewenang harus tawang. Oké, to. Mangku apa raga? Mangku cungkup, mangku begedé, dadi mangku bejan panggul, dadi mangku wiku, liu jenisné.